Amaxhoba athi amapolisa axhobe afohlela ngemikhonekati afika khabincango ngobusuku ngelithi afuna imipu engekho mthethweni. Usapho lakwaMcelu soze lawulibala umhla wesi-7 ku-August. Baba bethu usukela u2 u3 u4 bohlukana nabo ngo4 oko abantwana bekhala bebethwa. Sabethwa kubobusuku sahambe siqonda ba okuba ke sasikhomba sathi sise Black Hill sixoka okuba ke siphumula lapha entongeni ngoba akhona esasingabethwa ngayo. Amakhehle nabo baphila nenkubazeko nabo abasindanga kokuxhatshazwa. Kwafika amapolisa apha. Lamapolisa athi afuna isibhamu. Ndawaxela ke mntwana andinazibhamu mna apha. Athi wona no ndizosikhupha isibhamu ndinazo apha. Andibetha ke emveni koko. Lento yofuna kwesibhamu umsasazi ayiqali. uPop Unity olapha eMthatha beqhela uzozifuna isibhamu azifumane futhi successful engazange wabulala abantu. Amapolisa athi awakwazi ukudakanca ulwazi olungako nanjengoko lemiba iphandwa licandelo le-IP. Sibekhona ke izikhalazo emveni koba singenile abanye bekhalazela ukuba khange baphatheke kakuhle ngamapolisa kodwa ke zonke ezo zikhalazo sigqithiselwe phaa kwi-ofisi ye-IP. Thule Joka kwindaba ze-SABC ndikuqumbu.